2, 1, sprint, Milis, right side. Shiba left. O, pa-right yung towers nila. Sa lubong tayo. Kita ko na yung Tore. Sige, ko lang Tore, Toy. Yan ako kukit na. Okay, Babasa stop mo yan. sa Shiba. Push tayo hanggang base, ha. Rep ako. Doy. Push tayo hanggang base. Bago na ako portal ah. Bellamy. Sabi. Pwede tong blue. Pabelo. Sumasagad kami, ha. Sumasagad kami. Sige, pabelo ng mga... Pwede blue. Pwede blue. Okay, go tayo. Tore ko lahat. Okay, game. R muna. Okay, 3, 2, 1. Go palo go. R. Go palo go. Palo na. Kaya? Oh, lipat sa crazy ha. 3, 2, 1. Go palo go. Okay. Shiba, magkata ka. Kata ka po, tol. Okay. Patay. Game. R. 3, 2, 1. Lipat sa CO. 3, 2, 1. Go palo go. Pare sa damak. Teka na. Game. Crazy ulit. Wala pang buff. 3, 2, 1. Go palo go. Basag muna pag fail. Sige. Basa. Patay. Tore. Patay ako. Sige. Tore lang, boy. Lamang tayo ha. Easy lang. Last mage yung Ara pero kunin mo na yung base. Base mo na. Low HP. Saan pa Shiba? Di ba hawak melee? Okay ma. Ara tayo ha. One mage ha. Ready? 3, Tore ko, 2, 1. Go palo go. Sa R. Shiba kata na. Pwede ranger. Okay. 3, 2, 1. Go palo go. Quincy. Kita pag. Sige pa, pilitin nyo. Pilit. Sige, matadrap yan. Kuha, nice one. Okay, R, last mage. 3, 2, 1, go palo go. Base lang, Shiba. Base lang. Sige, palo na. Huwag na kalas, tore mo na. Hindi nyo natatapos yung tore guys ha, hindi natatapos yung mga tore. Dalawang tore na yung low HP. Pushio. Huwag ka bumabad sa Shiba, huwag ka bumabad sa goalie. Kata ka na tol. Basag mo nga. Lamang na tayo. Game. Ito rin CO. 3, 2, 1, go palo go. CO. Yan. Sige nakakata si Shiba. Palo ba na Shiba? Aray mo. Ito kita na. Tore. Sige, tore mo na. Atras ka LA. Nakabuhay ko lang. Tore. Guys, tore. Tore. Okay, Mamigay pa ako, Tore. Okay. Atras. Okay, CO. Banatan nyo. Okay, patay. Patay, nice one. Okay, R. 3, 2, 1, go. Go palo go. Okay. Sige, palo. Kunin nga inana. Yung inana nga, doy. Basag inana. Sorry sila. Putang punot pala. Tore mo na. Tore mo na, Gina. Okay. Tore. Basag tore. Tore, nasa Okay. Tore ulit. Base. Tore base ha. Shiba. Paralyze. Ayan na. Pushio. Mili. Patay ako. Pushio, mili. Right side, Congreso. Mili lang. Pwede to R. Inana muna. Wait, inana. Low HP inana niya. Inana. Pwede R. Kunin namin inana muna saglit. Inana. Okay na, wala nang inana. Game R. 3, 2, 1. Go palo go. Tira, Shiba. Pushio. Follow up. Walang inana to. Nice one. Ito, R, 100%. Crazy. 3, Tore pa. 2, 1. Go palo go. Crazy. Habol na. Push na. Reset daw. Nice one. Gagawin kalat pa. Ang kalat. Doy. Ay, mali yung bato ko. Okay lang yan. Gagawin dami kong baon sa kanilang Tore. Tayo. Sige. Okay lang yan, guys. Adjust lang. Di ba nga na-expect ko unang round, talaga makalat. Ito, di ko naka-record. Ako din. Okay lang. Record kayo. Next game. Record kayo. Para mag-review kayo mamaya. Ang pangit ng switching dito, no? Parang delay. Gagi, tang inang Hecate yan. Sa akin, ako napili sa Hecate ha. Swerte. Checkmate talaga to kahit anong lineup no? Tung kupal nat. Kahit anong lineup isabak putang ina Basang-basa. Bakit ba nasugodin nila ako? Di ba parang mas okay yun? 2 mages yung patay. Hindi ako makalapit una lay ha. Sa akin yung Hecate, ako napili.